La cruche. Ah. Tu as cassé ma cruche. Je m'y attendais. Tu n'as que trop tardé. Eh bien tu sais ce qui te reste à faire. Il me faut une cruche pareille à celle que tu viens de briser. Va me la chercher où tu voudras, mais en aucun cas, il ne te faut remettre les pieds ici, chez moi, sans ma cruche. Kofi, pétrifié, les débris de la cruche à ses pieds, regardait sa belle-mère. Comme j'ai envie de t'assommer. As-tu fini de me regarder de cette façon-là? Que attends-tu pour partir où tu voudras, mais ma cruche, il me la faut, tu entends, tu as compris? Et Kofi partit, heureux de partir de cette maison où jamais il n'eut une minute de repos, une minute de joie, parce que lui, il avait perdu sa mère. Plus il s'éloignait de la maison où tout lui avait été injure, corvée, punition, plus il se sentait heureux, reprenait goût à la vie. Il rencontrait des hommes, bavardait avec eux, des animaux, il plaisantait avec eux. Plus aucune injure, aucune menace, mais des rires, de l'affection, de la compréhension. Et lorsqu'il leur racontait à tous son aventure, dans leur voix et dans leur regard, il y avait de la commisération, de la pitié. Et tous lui disaient, « Et tu as pu vivre là, dans cet enfer, avec un tel démon tout le temps à tes trousses ?» Mais lui partait. Et chose étrange, plus il s'en allait, plus la vie lui paraissait belle. Ah, comme son horizon avait été petit, borné. Maintenant devant lui, le monde, l'espace. Et ce monde, il le fixait, les yeux secs, et non plus à travers des larmes qui déforment tout, non plus à travers le froid, les privations, les misères, les transes continuelles. Et Kofi s'en allait, et plus il s'en allait, davantage sa confiance en l'homme croissait. Il respirait à l'aise, l'air salubre, et chantait d'une voix merveilleuse qui faisait danser les feuilles sur les branches, osciller les branches sur les arbres. Et les arbres, ivres de mélodie, dans le vent, entremêlaient leurs chevelures piquées de papillons de toutes les couleurs, comptant fleurettes à des abeilles en repos. Et il allait toujours, Kofi qui, de sa mère, ne connut la moindre caresse, le moindre sourire et ne conservait d'elle aucun trait. Elle fermait ses yeux lorsque Kofi, sur le monde, ouvrait les siens. On eût dit que dans ce vaste univers, il n'y avait pas assez de flammes, assez de lumière pour luire à la fois dans les yeux de Kofi et de sa mère, et qu'il fallait que la maman, à son fils, transmît sa flamme à elle. Elle s'éteignit lorsque l'enfant s'embrasait de vie.